أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана дагадеана бохург хӀун ду, дагадаийтина, масех шо хьалха Facebook чохь яздинера вай. Дудаев Джовхара цхьа аьлла доьналле а, хьекъале а дашах. Иза карла а даьлла, Делахь деза вай хӀара кегийчарна дӀакхачо хӀокху чухула аьлла нийят хӀоьттина. Охьахевшина ду вай, иншааллахӀ, диканна а Делан шен дуьхьа, вай кегийрхой кхетам самабаккха, и вай Ӏалашо ю. ТӀаккха Джовхара вай къомах, шен къоман вежарех, кӀентех дог-ойла мел лакхара яра. И цуьнга хьакхаччалц, цул хьалхахула вай дайшкахь и муха хилла, оцу чу диллина, иштта аьлла дара Джовхара иза. Суна дийций дийца воллу со. Иштта вай Ӏедал хӀоьттинчу хенахь, дукха дуьненан массо а маьӀӀера журналисташ хилар хьабогӀий. Цара хаттарш дора, пресс-конференци олу-кх, парламентехь йора цара. Иштта кабинет министр Джовхарца, нахаца. Иза Джовхарца хуьлучу хенахь, даим чукхача гӀоьрташ хуьлуш вара со оцу. ЛадогӀа а, тӀаккха нийса доцург хуьлий техьа, олуш, сайна кхетамна синпаргӀатонна. И уггар доккха дарж хеташ дара вай, чудаха бакъо хилар. Охьаховша, ладогӀа, дистхила. Иштта нисдинера вай Дала. Юха цуьнга хаьттира иштта Францин журналисто. Шу пачхьалкхийн дуьнено иштта къобалйина а яц. ТӀом боьду ханний, тӀом баьлла дуьххьал шарахь. ТӀаккха Росси иштта йоккха онда пачхьалкх ю, шу мел дуьхьал латта, ницкъ мел тоьар бу аьлла хета шуна, муха ю шу дог-ойла аьлла, иштта хаттар дира цо. Джовхар вер а велла элира: оха позици йолуш, церан и тхан а. ТӀаккха тӀемаш беш болу ах шо дӀадаьлла, шу Европехь цхьа пачхьалкх ецахь суна, шина кӀирнах оха санна Россин тӀамца дуьхьал латталур йолуш цхьа пачхьалкх ецахь суна. Шина кӀирнах. Иштта элира цо. ТӀаккха оццул иштта тӀаме а девлла и маршо хӀунда оьшу шуна аьлла хатта цо шолгӀа. ТӀаккха элира цо, вай ала гӀерташ дерг. Тхо тхайша къоман бакъе дан бакъо дӀа а яьккхина, масийтта бӀешарахь тӀемаш бина, иштта гӀазкхийн пачхьалкхено шена чохь латтош ду тхо, цхьа а бакъо йоцуш тхоьгахь тхан карахь. Заводе балха даха а йиш йоцуш хилла ду тхо. И бахьанехь ах миллион адам ара а дуьйлуш, дуьне ма-дду, Росси эсар мел ю, дӀа а оьхуш, белхаш беш. 15-16 сохьташкахь дийнахь тхайша доьзалш кхаба, цӀенош, хӀусамаш ян, цӀа даьхкинчул тӀаьхьа юха меттахӀитта, иштта тисталуш даьхкина ду тхо. Цхьа а бакъо ца юьтуш тхайша махкахь. Тхуна шу пачхьалкхий, кхечу дуьнен чу муьлхха пачхьалкхий санна, тхайша кӀенташна кху дуьнен чохь даха бакъо яккха лаьа тхуна. ТӀаккха тахана бакъо йолуш, йоцуш, ворхӀ-бархӀ пачхьалкхенаш а хедош, Америкера цхьаьна уггар тоьлларш машенаш а, кхиболу гӀирс а бахьа тхан кӀенташ хӀокху чу. И дуьненан а шу массеран йолуш йолу бакъонаш царна дӀаелча, шайн маршонехь пачхьалкх йолуш, цара хӀун дийр ду аьлла хета шуна, ойла е аша, элира цо. Вела а велла, тӀаккха тӀетуьйхира. И бакъо церан хилчахьана, стигала хьала а оьхуш, космосе яхар-м ца хаьа шена, и седарчий декъа а доькъуш, охьакхоьхьур дара цара кхуза аьлла. Иштта йоккха дог-ойла а йолуш, тешам а болуш, доьналле хьежар а долуш хилла ду вай къам, Джовхар бохуш дерг и дара. ТӀаккха и доьналла, маршонан синкхетам вайгара дӀабаккха, беш бу вайца беш болу тӀом хьалхе дуьйна а, тахана хьакхаччалц бош берг, кийра а баьхкина, кийра йоккха топ етташ беш берг. Вай кхетамах, нохчийн маьрша синкхетамах дохо гӀерташ. Варийлаш, кегий нах. Валлахи, шу къоман бух оьзда ма бу шуна, сий долуш ма бу шуна, корта айина лелаш йолуш ма бу шуна. ТӀаккха малбелларш бу вайна юкъахь. Шен хӀума дӀа а тесна, гӀазкхийн матте я кхечу матте берза гӀерташ, бирзинарш. И чӀогӀа осал хӀума ду шуна. Шуна нах хир дац шуна, шайн бух тӀехь шу мел ца деха, шайн бух тӀехь шу мел ца лаьтта, шайн бух шуна мел ца бевза. Шу сий хир дац шуна, я пусар хир дац шуна, я шу тӀаьхьенах тӀаьхье хир яц шуна. ТӀаккха шен орам, бух ца вевзинарг, и ца лоруш верг, цунах дӀаваьлла ву, дакъаза ваьлла стаг ву. Оцу тӀе даха гӀерта вай къоман сий, ларам, цуьнан пусар дохо гӀерта, мостагӀий, мотт бохош, кхетам бохош. ТӀаккха хьо вара дешкахь лаьттина цӀеначу амалех, кхетамах вай дохо гӀерташ тӀетаьӀӀина бу вайна мел тӀе болу дуьхьал баьккхина ницкъ. ХӀилланца, бомбанашца, аьшпашца, ямартлонца. Цундела массеран а ду декхар шен бух ларбар, шен бух тӀехь латтар. Латтало, лардечуьнга лардалло, яхь йолчуьнга, стагал йолуш волчуьнга лардалло, шен хӀума цо лардо. Бакъду, уьш кӀезиг хилча, царна ницкъ сов хуьлу. ТӀаккха и массеран а декхар ду и лардар. Цундела оцу хьокъехь ду вай даим олуш дерг, яздеш дерг, вайна оьшуш ерг само ю, терго ю, вовшийн ларам бу. И шадерриг Дала вайна тӀедиллина декхар ду. Дала вай чӀагӀдойла самонца, нийсонца, кхетамца. Иштта и дара вай ала леринарг доцца. Дала шуна дика дуьйцийла, шу марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.